הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת שבת דף ס"ו. יעצט האבן מיר נאך די משנה, איין שורה אויף דף ס"ה עמוד א', זאגט די הייליגע משנה, הקוטע, דער אייבערשטער זאל אפהיטן א מענטש וואס האט אפגעהאקט די פיס, האט נאר די פיס אראפ אבער האט נישט די די אונטערשטע, האט נאר די פיס אבער האט נישט דעם פיס פון אונטן, אפגעהאקט, מאכט ער זיך אזא האלטער פון האלץ, וואס עס זאל אויסזען כאילו ער האט פיס, און די שאלה איז צו ס'הייסט א שיך, ווייל ס'איז געמאכט פון האלץ, א גרויסע מחלוקת צו א שיך פון האלץ איז א שיך, אונז ווייס מיר א שיך איז פון לעדער, און מיר זענען א מחלוקת אין די משנה, זאגט די הייליגע משנה, הקוטע יוצא בקב שלו, הקוטע, דער וואס פעלט אים די פיס קען ארויסגיין מיט זיין שיך, ווייל ר' מאיר האלט דאס איז א שיך, אפילו ס'איז פון האלץ, דאס איז א שיך. עטס געדענקט ישעיה? ר' מאיר האלט אז ס'איז נישט קיין משא. שכוח. דאס איז א שיך. געדענקען? ר' מאיר מתיר, זייער גוט. מ מ. ר' יוסי אוסר, סמך סמך, זייער גוט. ר' יוסי אוסר. ר' יוסי האלט ס'איז נישט קיין שיך. זאגט רש"י דלאו תכשיט הוא. איז דאך עס א געהעריגע משא, ער טאר נישט טראגן. אז מען רעדט שוין פון די סארט העלצל פון אונטן וואס זעט אויס ווי א שיך און ס'איז יא א שיך נישט א שיך, איז די שאלה איז צו ס'איז מקבל טומאה. סתם א שטיקל האלץ איז נישט מקבל טומאה. א טמא'נער מענטש כאפט אן א האלץ, א טויטע שרץ כאפט אן א טו ביי פאר, ווערט נישט טמא. א כלי, איז זאגט די משנה ואם יש לו בית קיבול כיסוסין, אויב דער קב האט א לעכל אריין וואס מען פילט אן מיט כיסוסין, מען פילט אן מיט אזעלכע ווייכע שמאטעס כדי אז די פיס זאל קענען אריינפיטן אין דעם, איז טמא, איז דאס ראוי לקבל טומאה, דאס טייטש ס'איז א כלי לקבל טומאה. שטימט? יעצט לאמיר גיין צו א ווילטשעיר, צו קראטשעס, סמיכות שלו. אסאך מאל האט אזא הינקעדיגע מענטש אזעלכע סמיכות, ער וואקט ער קריכט זיך אויף זיינע קניען, אזוי ווי די אלע מענ די ארבעטארערס וואס לייגן טיילס, ני פעדס, אבער דער מענטש וואס איז הינקעדיג ער האט נישט קיין פיס קריכט אויף די פלאר האט ער אזא אזא לעדערנע שטיקעלע פעד וואס אויף דעם שלעפט ער זיך, איז סמיכות שלו טמאה עומדת, אויב דער הינקעדיגער מענטש איז א זב, איז די סמיכות טמאה עומדת, דאס טייטש ס'ווערט א אב הטומאה. און ויוצאין בהם בשבת, מ'מעג ארויסגיין מיט דעם שבת ווייל דאס איז א שיך. זאגט רש"י דאס איז א תכשיט. און ונכנסין בהם בעזרה, אבער אין בית המקדש קען מען אריינגיין ווייל ס'הייסט נישט ממש שיך. ער כאפט צאם דא אלע הלכות פון שיך, זאגט רש"י, אף על גב וואס האבן געלערנט אין ברכות לא יכנס אדם להר הבית במנעלו מען טאר נישט אריינגיין מיט א שיך, אבער הני לאו מנעל נינהו, דלאו בראש רגלו הן, ס'ליגט נישט אויף די פיס. וואס טוט זיך כסא אויב האט ער אזא בענקעלע וואס ער שלעפט זיך און סמיכות שלו מיט אזעלכע צוויי קראטשעס, איז טמאה עומדת, אויב איז ער א זב איז דאס מקבל ווערט עס א מדרס ווייל דאס איז געמאכט געווארן צו זיך אנלאנען אויף דעם און צו זיצן אויף דעם, אבער ואין יוצאין בהן בשבת, שבת טאר מען נישט ארויס גיין מיט דעם, זאגט רש"י פארוואס טאר מען נישט גיין שבת מיט דעם ווייל איך האב מורא עס וועט אראפפאלן, עט ער עס אפשר קומען טראגן, און ואין נכנסין בהן בעזרה, ווייל ס'איז א געהעריגע שיך קען מען נישט אריינגיין אין די עזרה מיט דעם. זאגט די הייליגע משנה לוקטמין. די גמרא וועט שוין זאגן וואס דאס מיינט, דאס איז ס'איז נישט קיין כלי, ס'איז נישט קיין כלי תשמיש, נישט קיין תכשיט, ס'איז נישט מקבל טומאה, ס'איז טהור, ואין יוצאין בהן, ס'איז נישט קיין מלבוש און ס'איז נישט קיין תכשיט. לאמיר אנהייבן נאכאמאל, וואס האבן מיר געהאט אין די משנה, יענקי, ר' מאיר זאגט אז מ'מעג ארויסגיין מיט א מיט א קב, ר' יוסי אסר'ט, אמר ליה רבא לר' נחמן, רבא האט געפרעגט ר' נחמן היכי תנן, אזוי ווי ביי אונז אין די משנה, אדער פארקערט אז ר' יוסי ער איז מתיר און ר' מאיר ער אסר'ט. אמר ליה לא ידענא, כ'ווייס נישט וואס די גירסא אין די משנה איז. האט ער אים ווייטער געפרעגט, רבא פרעגט ר' נחמן הלכתא מאי, ס'טייטש מ'מעג אדער מ'טאר נישט? אמר ליה לא ידענא, כ'ווייס נישט. עט די גמרא ברענגען דא אמוראים וואס וועלן יא פסק'נען איתמר אמר שמואל אז די גירסא אין די משנה איז אז ר' מאיר זאגט אין הקוטע יוצא בקב שלו. און רבי יוסי ער איז גאר מתיר, וכן אמר רב הונא. אז מען דארף גורס זיין אין די משנה נישט הקיטע, וויאזוי הייבט זיך אן די משנה ביי דיר? הקיטע, ער האלט מען דארף זאגן אין הקיטע יוצא בקב שלו, אמר רב יוסף הואיל ואמר שמואל אין הקיטע, און ואמר רב הונא אין הקיטע, וויבאלד ביידע האבן געלערנט די גירסא אין די משנה איז אז ר' מאיר ער אסר'ט, אנן נמי ניתני אין הקיטע, עמער פון היינט און ווייטער גורס זיין אין די משנה אין הקיטע. מתקיף לה רבא בר שורא לא שמיע לה היא, רב יוסף האט נישט געהערט הא דמתני ליה רב חנן בר רבא לחייא בר רב קמיה דרב, האסט נישט געהערט די גאנצע מעשה וואס איז געווען? רב חנן האט געלערנט די משנה פאר חייא בר רב פאר רב בקוטינא דבי רב דארט אין די קליינע שטיבעלע אין בית מדרש אין די זייט אין די פאליש און האט אזוי געלערנט אין הקיטע יוצא בקב שלו דברי ר' מאיר ורבי יוסי מתיר און מחוי ליה רב האט אים רב געווינקען ניין איפוך מ'דארף זאגן פארקערט אזוי ווי אונזער משנה הקיטע יוצא אמר רב נחמן בר יצחק למעשה על כל פנים וואס זעה איך פון דא אז רב קריגט זיך אויף אויף שמואל און אויף רב הונא און ער האלט אז מ'דארף גורס זיין אזוי ווי אונזער משנה אמר רב נחמן בר יצחק וסימנא ווילסט געדענקען א סימן סמך סמך רבי יוסי אוסר כ'האב זיך פארגעקוקט נעכטן מיט מיין זון חנא זאגט ער מיך טאטי אויך מ' מ' ר' מאיר מתיר קיינער זאגט עס נישט אבער דו האסט שוין אויך צוגעטראפן אנפאנג שיעור. וסימנא סמך סמך, און אויך וסימנא מ' מ', ניין יענקי? זאגן פאר חנא האט גוט געזאגט. זאגט די גמרא ואף שמואל הדר ביה, למעשה וועל איך דיר ברענגען א ראיה אז סיי שמואל און סיי רב הונא האלטען אויכעט אז מ'דארף גורס זיין אין די משנה הקיטע אז ר' מאיר האלט מ'מעג ארויסגיין שבת מיט דעם און ר' יוסי ער האלט אז ס'אסור, סמך סמך, יוסי אסור. ואף שמואל הדר ביה דתנן האבן געלערנט אין א משנה. ווייסט ווען איינער שטארבט שמואל מרדכי און ער לאזט נישט איבער קיין קינדער, וואס דארף וואס דארף זיין ווייב טון? דארף איר געבן חליצה אדער דארף זי חתונה האבן מיט א ברודער פון די געשטארבענע? זי טאר נישט גיין פלעין חתונה האבן מיט א פרעמדע מענטש. עס שטייט דארט חלצה ב. שוין אמאל געזען חליצה? זייער אינטערעסאנט, ס'מאכט זיך, ס'מאכט זיך זייער ווייניג, אבער ס'איז זייער אינטערעסאנט אז ס'קומט די פרוי און די ברודער פון די מאן קומט און און טוט זיך אן א שיך און די פרוי טוט אים אויס די שיך און זי שפייט אין פארנט פון אים, וואס טוט זיך חלצה בסנדל שאינו שלו, ס'באלאנגט נישט, די שיך באלאנגט נישט פארן יבם, אדער בסנדל של עץ, מיט א האלצערנע שיך, דאס איז דאך די מחלוקת פון אונזער משנה. אין דעם קריגט מען זיך ארום ר' מאיר מיט ר' יוסי צו מ'מעג ארויסגיין שבת מיט דעם, צו א שיך איז פון האלץ אויכעט. אדער לאמיר זאגן ער האט געמאכט חליצה של שמאל בימין, די לינקע שיך אויף די רעכטע שיך, און חליצה כשרה. פארוואס? פארוואס א האלצערנע שיך חליצה כשרה? ווייל ס'הייסט א שיך. ואמרינן מאן תנא פון ווער איז די תנא פון די משנה וואס האלט אז א האלצערנע שיך הייסט א שיך. אמר שמואל ר' מאיר היא, דתנן הקיטע יוצא בקב שלו דברי ר' מאיר, אז ר' מאיר האלט מ'מעג ארויסגיין שבת מיט א האלצערנע שיך ווייל ס'הייסט א שיך, און ר' יוסי אוסר, זעה איך אז שמואל האט צוריקגעצויגן פון דעם וואס ער האט געזאגט פריער אז מ'דארף גורס זיין אז ר' מאיר אסר'ט. און אויך ואף רב הונא הדר ביה דתנן אונז האבן געלערנט סנדל של סיידן די אלע וואס ארבעטן מיט פלעסטער מיט קאלעך קענען נישט גיין מיט מיט לעדערנע שיך ווייל די שיך ווערט זיי פארברענט דארפן זיך אנטון אזעלכע האלצערנע שיך איז טמא מדרס אויב איז דער דער סייד איז א זב ווערט זיין שיך טמא מדרס ואשה חולצת בו מען קען מאכן מיט די האלצערנע שיך חליצה ויוצאה בו בשבת ס'הייסט ווי א מנעל ס'הייסט ווי א שיך דברי ר' עקיבא אזוי האלט ר' עקיבא ס'הייסט ר' עקיבא האלט אז דער סיידן וואס מוז זיך אנטון האלצערנע שיך ארום זיין שיך ווייל ער קען נישט גיין מיט די פלעינע שיך מעג ארויסגיין מיט דעם שבת ולא הודו לו חכמים די חכמים האלטן נישט אזוי און די גמרא זאגט והתנן האבן מיר דאך געלערנט אין א משנה די גר"א זאגט והתנן שטייט דאך אין א משנה אין עדיות הודו לו, אז די חכמים האבן יא מודה געווען, אמר רב הונא, מאן הודו לו, ווער האט מודה געווען אז א שיך פון האלץ, א שיך פון סיידן יענקי, מעג מען גיין שבת און ס'איז חליצה כשרה, דאס איז ר' מאיר, זעה איך אז רב הונא האט צוריק געצויגן פון די גירסא פון פריער, פון אין הקיטע, ומאן לא הודו לו, ווער האט נישט מודה געווען צו רבי עקיבא רבי יוסי, וואס ער האלט דא אין מסכת שבת רבי יוסי אוסר וסימנא סמך סמך, אז רבי יוסי האלט אז מען טאר נישט ארויס גיין מיט א. האלצערנע שיך, ער האלט טאקע אז מ'טאר נישט. זייער פיין. אגב, ווייל מ'רעדט שוין פון אז רב הונא האט צוריקגעצויגן, איז רב יוסף אמר מאן לא הודו לו, נאך איינער ווער האט נישט מודה געווען צו רבי עקיבא? רבי יוחנן בן נורי, דתנן, אונז האמיר געלערנט אין א משנה אין מסכת כלים, מחצלת הקש ושפופרת הקש, אז דו האסט אזא קליינעם בעסקעט. פון קש, פון שטרוי, און אויך א שפופרת, רבי עקיבא מטמא רבי עקיבא האלט אז ס'איז ראוי צו מקבל טומאה זיין ס'הייסט א כלי עץ, און רבי יוחנן בן נורי מטהר, רבי יוחנן בן נורי האלט אז א כלי קש הייסט נישט קיין כלי עץ און ס'איז נישט מקבל טומאה. דא זעה איך לויט רבי יוחנן בן נורי א סנדל של סיידן איז דאך אויך געמאכט פון קש, איז לכאורה נישט מקבל טומאה. און די גמרא פארשטייט נישט שיטת רבי עקיבא, אמר מר, סנדל של סיידן טמא מדרס, יא? וואס האט מען געהאט אין די ברייתא? א סנדל פון א סייד איז טמא, האלא? אויב דער סייד איז א זב איז טמא. פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט, הא לאו להילוכא עבדי, מען מאכט דאך נישט די שיך פארן סייד צו וואקן, מען מאכט דאך פשוט אז זיין געהעריגע שיך זאל נישט פארברענט ווערן פון די פון די סיד, ס'איז פשוט אזויווי א קאלאטשן אויף א שיך. כ'הער נישט. מדרס, וואס איז וואס איז מטמא מדרס? א זאך וואס איז געמאכט געווארן צו אנליינען, א זאך צו שלאפן, א זאך צו זיצן, א זאך צו וואקן. אבער דאס איז דאך נישט געמאכט געווארן, פארוואס ווערט עס טמא מיט טומאת מדרס? אמר רב אחא בר עולא ווייל למיסר שכן הסייד, ער טוט דאך עס למעשה אן אפילו נאכן ארבעטן ווען ער איז שוין פערטיג מיטן סיד, ומטייל בו עד שמגיע לביתו, איז דאך עס יעצט א צייט וואס איז געמאכט צו וואקן, במילא איז עס מטמא טומאת מדרס. זאגט די גמרא ואם יש לה בית קיבול איז געשטאנען אין די משנה, הייבט אן א פרישע גמרא ווער ס'וויל מיטהאלטן. דף ס"ו, אויב האט עס א בית קיבול לקבל כיתיתין צו נעמען אין זיך וואטע, איז עס טמא איז עס ראוי לקבל טומאה. אמר אביי מיר א מחלוקת א מחלוקת אביי רבא. אביי האלט אז די קב, די שיכעלע פון האלץ וואס האט א בית קיבול צו קענען אריינלייגן אין דעם שמאטעס, צו קענען אריינלייגן אין דעם אויף דעם די פיס איז טמא טומאת מת, מיינט נישט דווקא טומאת מת זאגט רש"י, אלע סארטן טומאת מגע, און ואין טמא מדרס, ווייל וויבאלד דער קטע ליינט זיך נישט אן אויף דעם, ס'איז נישט געמאכט געווארן צו וואקן אויף דעם, ס'איז פשוט געמאכט געווארן צו באהאלטן אז ער האלט נישט קיין פיס, במילא איז עס נישט, כאפסט שייע, טמא מדרס איז נאר מקבל א זאך וואס איז געמאכט געווארן אז דער אז דער מענטש זאל טרעטן אויף דעם. רבא אמר למעשה איז יא אף טמא מדרס. אמר רבא מנא אמינא לה פון ווי ווייס איך מיין הלכה? ווייל אונז האבן געלערנט אין מסכת ביצה עגלה של קטן, א קליינע וועגעלע, א קערידזש, וואס מען מאכט צו שפילן פאר א בעיבי, און אסאך מאל זעצט זיך דער קינד אריין אין דער קערידזש, איז טמאה מדרס, אויב דער קטן איז א זב, איז דער קערידזש מטמא טומאת איי למעשה די עגלה איז דאך נישט געמאכט געווארן צו זיצן, די קערידזש איז געמאכט געווארן אז ער זאל זיך שפילן מיט דעם, מיט דעם אלעם וויבאלד ער אסאך מאל זעצט ער זיך אריין אין דעם, איז עס מטמא און מקבל טומאת מדרס. די זעלבע זאך טענה'ט אביי, טענה'ט רבא, אז אפילו טאקע די שיכעלע פון די קטע איז געמאכט געווארן צו באהאלטן זיין מום, אז מ'זאל נישט זען אז ס'פעלט אים א פיס, אביי אמר ניין, התם ביי די קערידזש סמיך עילויה למעשה ער זיצט זיך אריין אין דעם במילא ס'איז געמאכט געווארן אז אסאך מאל זיך אריינזעצן, הכא לא סמיך עילויה דא דער קטע מאכט זיך אפילו נישט אז זיך אפילו אנליינען אויף דעם, ס'איז פלעין געמאכט געווארן צו באהאלטן אז ער האט נישט קיין פיס. כ'הער נישט? ער האלט אז אז ס'איז נישט. ניין, ער סופארט נישט. ער ליינט זיך נישט אן אויף דעם. ברוך אתה ה' אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אביי ווידעראום טענה'ט אמר אביי מנא אמינא לה, פון ווי ווייס איך אז ס'איז נישט מקבל טומאת מדרס? אז ס'איז נישט מקבל טומאת מדרס אפילו א זאך וואס מ'נוצט אמאל אמאל, דתניא, מקל של זקנים טהור מכלום. א שטעקן וואס עלטערע אידן האבן, זיי גייען מיט דעם אלס א כבוד, יא, די רעבעס, כ'ווייס, אמאל געגאנגען יעדע יעדע חשוב'ע מענטש איז געגאנגען מיט א שטעקן, אפילו למעשה אמאל ליינט ער זיך אן אויף דעם, איז עס נישט מקבל, ס'איז א פשוטע כלי עץ, ס'איז נישט מקבל טומאה. איי טומאת מדרס איז אפילו א פשוטע כלי עץ מקבל, אבער ס'דארף זיין געמאכט פאר דעם. זע איך פון דעם, אז די זעלבע זאך א קיטאי מיט דעם קב ורבא, וואס וועט רבא ענטפערן אויף דעם, התם דף ס"ו, לתרוצי סגיא עבידא, ס'איז געמאכט געווארן פלעין אז ער זאל קענען וואקן גראד, ס'איז נישט געמאכט געווארן ארויפצולייגן סופארט אויף זיך אנצוליינען אויף דעם, א עלטערע מענטש זאגט רש"י שאקלט זיך די פיס, איז אטאמאטיש הייבט ער אן אוועקצוגיין פון וועג, איז עס געמאכט געווארן פשוט אז עס זאל אים ווייזן גראדע וועג אבער נישט זיך אנצוליינען, הכא אבער ביי די קב מיט דעם קיטאי לסמוך עילויה הוא דעבידא אפאר מאל ליינט ער זיך אן אויף דעם ממילא וסמיך עילויה איז יא מקבל טומאת מדרס. מ'הייבט אן א פרישע גמרא, ס'איז געשטאנען אין די משנה אז די בענקעלע וואס ער שלעפט מיט און די סמיכה איז טמאה מדרס ואין יוצאין בהן בשבת ואין נכנסין בהן לעזרה. אין די עזרה קען מען נישט אריינגיין. גייט די גמרא ברענגען א ברייתא וואס שטייט פארקערט. תני תנא קמיה דרבי יוחנן, דער חכם וואס האט פארגעזאגט ברייתות פאר רבי יוחנן האט געזאגט אזא ברייתא, נכנסין בהן לעזרה. פארקערט ווי עס שטייט ביי אונז אין די משנה. אמר ליה האט רבי יוחנן געזאגט אני שונה, איך האב געלערנט אזא ברייתא, אשה חולצת בו, מען קען מיט דעם מאכן חליצה דאס טייטש ס'איז א געהעריגע שיך. און ואת אמרת נכנסין, און דו זאגסט מען קען אריינגיין אין די עזרה, תני זיי מוחל, פאררעכט די ברייתא און זאג אין נכנסין בהן לעזרה, ווייל ס'הייסט א שיך, קען מען נישט אריינגיין אין די עזרה. ס'איז געשטאנען אין די משנה אז לוקטמין איז טהורין, מאי לוקטמין, אמר רבי אבהו חמרא דאכפא, דאס איז אזוי ווי א אייזל וואס מ'טוט אן אויף די אקסל, לצים וואס ווילן מאכן א דזשאוק, ס'זעט אויס ווי א מענטש רייט איינער אויפן צווייטן, מאכט עס היינט ביי פורים קען מען זען מענטשן האבן אזא א מענטש אויף א מענטש, ס'איז נישט קיין כלי און מ'טאר נישט מ'טאר נישט גיין מיט דעם שבת, ס'איז א משא. רבא בר פפא האט א אנדערע פשט, אמר קישורי, אזעלכע זאכן וואס מ'בינדט צו אויף די פיס אז ס'זאל אויסקוקן כאילו. ס'איז געמאכט געווארן צו גיין אין ליים, זאגט רש"י. זאל נישט איינזינקען. יא, אבער רש"י פארשטייט נישט. פארשטייט טאקע אז טומאת מגע איז עס טהור, אבער אבער מן המדרס למה טהורין איז דאך געמאכט געווארן צו וואקן אויף דעם. וואס הייסט די קשיא שייע? א דריטע פשט, רבא בר רב הונא אמר פרימא. א מאסק. טוט זיך אן א מאסק אויפן פנים צו דערשרעקן קינדער. מ'הייבט אן א פרישע משנה ווער ס'וויל מיטהאלטן, הבנים, קינדערלעך, יונגלעך, יוצאים בקשרים, מעגן ארויסגיין מיט קניפן. באלד וועט מען זען וואסערע קניפן דאס איז. ובני מלכים, קינדער פון קעניגן וואס זיי גייען אנגעטון זייער רייך, זיי מעגן גיין מיט א בעל, מיט א גלאק, פארשטייט זיך אן די, אן די. אין בעל, אנעם אין בעל. און עס איז נישט דווקא בני מלכים, וכל אדם וואלווי, יעדער מענטש מעג ארויסגיין מיט אזא בעל, אלא שדברו חכמים בהווה, די חכמים זאגן אלץ ביי די וואס גייען מיט דעם. וואס הייסט יונגלעך מעגן גיין מיט קניפן? מאי קשרים? אמר אדא מרי אמר רב נחמן בר ברוך אמר רב אשי בר אבין אמר רב יהודה, אדא מרי האט נאכגעזאגט פון רב נחמן וואס ער האט נאכגעזאגט פון רב אשי וואס ער האט נאכגעזאגט פון רב יהודה, מען רעדט דא פון קשורי פאה, מען בינדט צו עפעס א מין גראז וואס דאס איז געמאכט געווארן פאר עפעס א רפואה, רש"י זאגט ולא ידעתי לאיזה חולי, איך ווייס נישט פונקטליך פאר וואסערע רפואה, מען בינדט צו צו א יונגל א גראז, איז מעג מען גיין מיט דעם שבת. אמר אביי אז מ'רעדט שוין פון די קניפן פון די גראז, אביי איז געווען א יתום, עטס ווייסט פון דעם, יא? זיין טאטע איז געשטארבן נאך פאר ער איז געבוירן, און זיין מאמע איז געשטארבן ווען ער איז געבוירן, האט ער געהאט א מאמע וואס האט אים אויפגעצויגן, און ס'דא זייער אסאך מאל וואס די גמרא זאגט אז אביי האט נאכגעזאגט פון אמרה לי אם, מיין אויפציער האט מיר געזאגט, תלתא מוקמי, אז מ'גייט מיט דריי קניפן פון די גראז, האלט עס אפ די מחלה זאל נישט גיין ווייטער. חמשה פינף קניפן מסי מאכט אז מ'זאל שוין האבן א רפואה. כאטש דריי קניפן היילט נישט אויס, ס'מאכט נאר אז זאל נישט ווערן ערגער די קאראנע. פינף היילט אויס. שבעה אפילו לכשפים מעלי, אפילו כישוף קען מען שוין נישט מאכן פאר דעם מענטש. גייט די גמרא פארציילן אסאך אינטערעסאנטע זאכן מיט די קניפן פון די פאה. אמר רב אחא בר יעקב די גאנצע זאך אז דו נעמסט די גראזעלע פאה און דו קניפסט עס ארויף אויף א קינד, והוא דלא חזי ליה שמשא וסיהרא, די גראז האט נאכנישט געזען די זון און נישט די לבנה, און אויכעט ולא חזי מיטרא, נישט די די פאה, די קשר, די קניפ לכאורה, אויך נישט קיין רעגן, ולא שמיע ליה קול ברזלא האט נישט געהערט קיין שום קלאפ פון א אייזן, ולא קול תרנגולתא נישט קיין קול פון א טשיקן, ולא קול נגרא און נישט קיין קול פון וואקן. האט שוין אנדערע ווערטער. אמר רב נחמן בר יצחק, אויב אזוי אז די גאנצע קניפ פון די גראז פאה העלפט נאר אז ס'האט נישט געזען די אלע זאכן, נפל פאה בבירא, איז אריינגעפאלן די גראזעלע אין א לאך, אדער נפל פיתא בבירא, דאס איז א לשון וואס איז אלץ דא אין ש"ס, א מענטש האלט א ברויט, ס'איז אים אריינגעפאלן אין א גריב, סאו בקיצור מ'קען נישט צוקומען צו דעם, מ'קען זיך שוין נישט אויסהיילן מיט דעם, ווייל. און נאך א זאך פרעגט די גמרא, ס'שטימט דאך בכלל נישט די גאנצע זאך, הבנים יוצאים בקשרים, נאר יונגלעך דארפן האבן א רפואה, מאי איריא בנים, אפילו בנות נמי, אויף א מיידל העלפט נישט די קניפ? נאך איז שווער, וואס עפעס וואס עפעס נאר קינדער, מאי איריא קטנים, אפילו גדולים נמי, סאו די גמרא וויל נישט. די גמרא וויל נישט אויסהערן אז די קשרים מיינט א קניפ פון א גראז פאר רפואה, ווייל אויב אזוי האט דאך עס נישט צוטון מיט א יונגל מיט א מיידל מיט א טאטע מיט א באבע. אלא מאי קשרים, וואסערע קשרים רעדט מען דא? כי הא דאמר רב אבין בר הונא אמר רב חמא בר גוריא, ס'דא אמאל א געצערטלט קינד, א קינד א צארט, נו, מ'האט אים געצארט, מ'האט אים געספוילט, און ער קען נישט זיין אן זיין טאטע, בן שיש לו געגועין על אביו, ער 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 בענקט צו זיין טאטע, נוטל רצועה ממנעל של ימין וקושר לו בשמאל, איז דא עפעס א רפואה, די טאטע טוט אויס די שיכן בענדל, די רעכטע שיכן בענדל, און ער בינדט עס אן אויפן קינד'ס לינקע הענט, דאס איז עפעס א זאך וואס נעמט אראפ רפואה, אבער פארקערט נישט. אמר רב נחמן בר יצחק וסימניך תפילין, דאס גייט ארויף אויף א איד, א איד בענקט צום אייבערשטן, ער פילט וואס קען איך טון, שטיי אויף צופרי און בינד אן מיט דיין רעכטע הענט, בינד אן אויף די לינקע הענט תפילין, דא מרומז תפילין, דו האסט א געגועים דו בענקסט צום אייבערשטן, טו אן תפילין, וחילופא סכנתא, און פארקערט איז א סכנה, ווייל די געגועים וועט ווערן נאך שטערקער, אזוי ווי. אויף די לינקע הענט בינדט מען צו איז הבנים יוצאין קשורות, און וואס איז מיט די מיידלעך? און די מיידלעך זאגט רש"י, א טאטע האט נישט עפעס אזוי, א טאטע לויפט נישט נאך זיינע טעכטער, וואס וועט ער האבן? כ'הער נישט? וואס? ניין ס'מיינט נישט קיין תפילין, ס'מיינט א, איך האב נאר געזאגט אזא שיינע פשט פון תפילין, ס'מיינט א שיכן בענדל, מ'נעמט א שיכן בענדל פון די טאטע און מ'בינדט עס צו, אויף די לינקע הענט. רש"י זאגט א מיידל הייבט נישט, אין האב מחבבין כל כך, ממילא איז נישט דא קיין געגועים. דאס האט דער רבי געזאגט אז מען זאל זיך נישט שפילן מיט קיין קינדער, איז מסוגל זאלן קענען אויפוואקסן. דער רבי האט נישט געוואלט אז מען זאל זיך שפילן מיט קינדער, ווייסטו פון דעם וואלווי? קישן און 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 האלזן און און זיך שפילן מיט זיי ווייל נאכדעם וואקסן זיי נישט אויף. לאז לאז א קינד אויפוואקסן אזוי ווי ער דארף אויפוואקסן. אינטערעסאנטע גמרא, אבער מ'קען זאגן פשט עס איז תפילין. מיידל לייגט נישט קיין תפילין. זאגט די הייליגע גמרא אז מ'רעדט שוין פון דעם סגולה פון. שוין. צו מיר לערנען אביסל שנעל די אלע גמרות, אלע רפואות פון אמאליגע צייטן. זאגט די הייליגע גמרא אז מ'האט שוין אז אונז האבן שוין געהאט פון אמר אבין בר הונא. אבין בר הונא האט נאכגעזאגט פון רב חמא בר גוריא, יא? סחיפי כסא טבורא בשבתא שפיר דמי, מ'מעג נעמען א הייסע קאפ וואס מ'האט אויסגעגאסן די וואסער פון דעם און רייבן אויפן בויך ווען א מענטש פילט נישט גוט, און לאמיר זאגן געכאפט א בראך זאגט רש"י, ס'איז ארויסגעפאלן די קישקע פון פלאץ, מעג מען עס טון שבת, ואמר אבין בר הונא אמר רב חמא בר גוריא מותר לסוך שמן ומלח בשבת, מען מעג שמירן אויף די פלאך פון די הענט און די פלאך פון די פיס אויל און זאלץ שבת, לאמיר זאגן איינער איז שיכור און מען וויל אים אביסל מאכן אויס שיכור, דאס איז א רפואה. פארציילט די גמרא כי הא דרב הונא מבי רב, ווען רב הונא איז שיכור געווארן ווען ער איז געקומען פון זיין רבי'ס הויז, און רב מבי רב חייא ווען רב איז געווען שיכור ווען ער איז געקומען פון רב חיא'ס הויז, און רב חייא מבי רבו ווען ער איז געקומען פון זיין הויז, כי הוו מתבסמי ווען זיי זענען געווען שיכור אביסל, מייתו משחא ומילחא האבן זיי גענומען אויל און זאלץ, ושייפו להו מ'האט עס געשמירט לגוייתא דידיה אויפן פלאך פון די האנט וגוייתא דכרעיה, און ואמרי מ'האט געזאגט אזא מין שפרעכווארט, כי היכי דציל הא משחא, אזוי ווי די אויל ווערט יעצט זייער שיין און קלאר, יא וויבאלד די מענטש איז דאך, לייגסט ארויף אויל אויף א מענטש, הייבט ער אן צו ווערן דורכזיכטיג, פון די פון די וועזעלין איז איז נישט דורכזיכטיג, יא? שמירסט אים אויפן מענטש, פלוצלינג הייבט ער אן צו ווערן שיין שיין שיינעדיג פון די פון די הייסקייט, כי היכי דציל האי משחא ליציל חמרא דפלניא בר פלניתא, זאל דער וויין ארויסגיין פון פלוני בר פלוני, ואי לא, אויב לאמיר זאגן ער האט נישט קיין האט נישט קיין אויל מיט קיין זאלץ, מייתי שיעא דדנא, נעמט ער א דעקל פון א פאס, ושרי ליה במיא און ער ווייקט עס אין וואסער, ואמר כי היכי דליציל האי שיעא, פונקט ווי די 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 קאווער די דעקל פונעם פאס ווערט יעצט זויבער פון די וואסער, ליציל חמרא דפלניא בר פלניתא, זאל ארויסגיין די וויין פון דעם מענטש. א דריטע מימרא ואמר אבין בר הונא אמר רב חמא בר גוריא מותר לחנק בשבת, לאמיר זאגן ס'איז ארויסגעגאנגען א ביין פון די האלז, ס'גייט אמאל ארויס א ביין פון פלאץ, מעג מען עס צוריק שטעלן אין פלאץ. ואמר אבין בר הונא, אמר רב חמא בר גוריא, ליפופי ינוקא בשבתא, שפיר דמי, א קינד וואס ווערט געבוירן און די אברים זענען נישט אין פלאץ, לאמיר זאגן בשעת מ'האט אים געבוירן געווארן, איז ארויסגעגאנגען לאמיר זאגן די אקסל פון פלאץ, אדער אסאך מאל מ'שלעפט די הייבאנד שלעפט א קינד, קומט ארויס איז נישט די אברים, מעג מען עס שבת אנטון מיט אזא קלייד, מיט א גרויסע גארטל אז די אברים זאל אריינגיין. גייט די גמרא ברענגען א מחלוקת אויף די לעצטע הלכה, רב פפא מתני בנים, רב פפא האט געלערנט די צוויי הלכות פון אבין בר הונא וואס ער האט נאכגעזאגט פון רב חמא, האט ער געזאגט בנים, רב זביד מתני בן, ער האט נאר נאכגעזאגט איין הלכה ביי ביי די הלכה פון רב, גייט די גמרא מסביר, רב פפא מתני בנים, איינס די הלכה פון געגועים, האלא? די ערשטע הלכה, בן שיש לו געגועים, און יעצט די הלכה אז מען מעג ארומוויקלען א קינד צוריק צו לייגן די אברים אין פלאץ, ותרוייהו מתני להו באבין בר הונא, ביידע הלכות האט ער נאכגעזאגט פון אבין בר הונא וואס ער האט עס נאכגעזאגט פון רב חמא בר גוריא, קיינער הערט מיך נישט אויס אבער די קעמרע הערט מיך אויס, רב זביד מתני בן, רב זביד נאר איין הלכה, קמייתא די ערשטע הלכה פון געגועים, און מתני באבין בר הונא, ער האט עס נאכגעזאגט פון אבין בר הונא, והאי מתני לה און די הלכה פון אז מען מעג ארומנעמען מיט א קלייד א בעיבי וואס ווערט געבוירן צוריקצושטעלן האט ער עס נאכגעזאגט פון רבה בר בר חנה, דאמר רבה בר בר חנה אז לאפופי ינוקא בשבתא שפיר דמי. גייט מען דא רעדן אביסל פון פון אינטערסאנטע סגולות, אביי האט געזאגט אמרה לי אם, מיין שטיף, מיין אויפציער, אביי איז דאך געווען א יתום, מיין אויפציער האט מיר געזאגט, כל מניינא בשמא דאימא, אלע לחשים, ווען מען מאכט א לחש אויף א מענטש, דארף מען עס זאגן אזוי ווי אונז פירן מיר זיך ווען מען בעט אויף א מענטש, בעט מען מיט די מאמע'ס נאמען. מען רופט אויס א מענטש מיט די טאטע'ס נאמען, אבער מען. יוי ברצה רעכל, זיין געזונט און שטארק. וכל קיטרי, אלע קניפן, סגולות וואס מען דארף מאכן מיט קניפן, בשמאלא לייגט מען אויפן לינקע זייט. נאך א זאך ואמר אביי אמרה לי אם, מיין מיין מאמע וואס האט מיך אויפגעצויגן האט מיר געזאגט כל מניינא דמפרשא כדמפרשא. יעדע מין לחש וואס שטייט מען דארף עס זאגן דריי מאל, מען דארף עס זאגן פיר מאל, מען דארף עס זאגן צען מאל, איז דארף מען טון אזוי ווי עס איז, ודלא מפרשא, א לחש וואס דו ווייסט נישט וויפיל מאל מען דארף עס איבערזאגן, דארף מען עס איבערזאגן איין און פערציג מאל, ארבעין וחד זימנא. לאמיר זעהן נאך עפעס א הלכה לגבי שבת, תנו רבנן, יוצאין מען מעג ארויס גיין שבת באבן תקומה בשבת, רש"י זאגט ס'איז דא א שטיין וואס א טראגעדיגע פרוי טראגט עס מיט זיך זאל נישט מפיל זיין, איך מיין אז ס'איז א מעגענעט, איך ווייס נישט אבער קיינער זאגט נישט דא מעגענעט, דער רבי זאגט אין ספר המידות אז מעגענעט איז מסוגל סיי צו אנהייבן ווארטן א קינד, און סיי אז מען ווארט א קינד. האסט אמאל געהערט פון דעם שמואל מרדכי? האסט אמאל געזען ספר המידות? אז איך האב דיר געגעבן א ספר המידות וועסטו לערנען פון דעם? א רבי וואס דער רבי, א ספר וואס דער רבי האט געמאכט אלס קינד אזוי אלט ווי דיר, אדער 12 יאר. דער רבי האט א פרוי וואס ווארט א קינד זאל נישט פארלירן די קינד אז זי האלט מיט זיך א מעגענעט. קען זיין דאס איז דאס איז די, אה יענקי. א ציעדיגע שטיין. וקורין לו קוטן, קוטן. שוין, אבן תקומה, א פרוי מעג ארויסגיין, ס'הייסט נישט קיין משא, ס'איז א תכשיט פאר איר. משום ר' מאיר אמרו אז אף במשקל אבן תקומה, נישט נאר מיט א שטיין וואס איז א מעגנעט, נאר די, לאמיר זאגן דו האסט דו האסט אפגעוואויגן עפעס אויף די אנדערע זאך, אקעגן דעם אבן תקומה, האסט געלייגט אויף די וואגשאל א אבן תקומה, און די אנדערע האסט געלייגט א אנדערע שטיין, איז דאס האט שוין אויך די סגולה וואס ס'קען. קען זיין מעגענעט, עס ציט, ניין, עס גייט אריין אריין. און נישט נאר א פרוי וואס האט שוין מפיל געווען איינמאל מעג, ולא שהפילה, אלא שמא תפיל. האסט רש"י אונטן, די חכמים האבן נישט מתיר געווען צו גיין מיט דעם אבן תקומה נחמן נתן, נאר א פרוי וואס האט שוין מפיל געווען, נאר אפילו, און ולא שעוברה, נישט דווקא א טראגעדיגע פרוי, אלא שמא תתעבר ותפיל. אמר רב יימר בר שמואל משמיה דאביי והוא דאיכוון ואיתקל. דאס טייטש, דאס וואס מ'האט פריער געזאגט אז מ'מעג ר' מאיר זאגט אז וואס? אז מ'מעג ארויסגיין מיט א זאך וואס מ'האט אפגעוואויגן מיט דעם א אבן תקומה, איז דווקא ווען ס'האט טאקע צוגעוואויגן צו דעם וואג. אבער אויב מ'האט געדארפט צולייגן אדער אראפנעמען, פרעגט די גמרא בעי אביי, אביי איז געווען מסופק צו משקל דמשקל מאי. אויב דו ביסט געגאנגען נאכנעמען די זאך וואס מ'האט געוואויגן א אבן תקומה און דו וועגסט דאס מיט א צווייטע זאך צו ס'גייט די סגולה, ווייטער, תיקו. לאמיר צוריק גיין צו אביי'ס זאכן וואס אביי האט געהאט מקובל פון זיין מאמע. ואמר אביי אמרה לי אם, מיין מאמע האט מיר געזאגט לשתי בת יומא, אז מען וויל אויסהיילן א שחפת. יענקל, וואס איז שחפת? שחפת? וואס רופט מען אין ארץ ישראל שחפת, נו? וואס? וואס זאגסטו שחפת? שחפת, נו וואס מיינט שחפת? איך ווייס נישט וואס טייטש שחפת. וואס זאגט מען אין ארץ ישראל שחפת, נו? ס'איז דא עפעס א זאך וואס זיי רופן שחפת, נו? וואס איז עס? קאראנע. אז א מענטש פילט יעדן טאג ווי ס'כאפט אים א שחפת, לישקול זוזי חיורא זאל ער נעמען א נייע. זוז, א נייע מטבע פון נייע זילבער, וליזיל למילחא ס'זאל גיין צו די פלאץ ווי מ'מאכט דארט זאלץ, וליסקל מסקא למילחא ער זאל אפוועגן דעם זוז מיט זאלץ, וליציריה בחללא דבי צוארא ער זאל צובינדן די זאלץ אין א אינעם ער זאל עס אריינלייגן אינעם האלז, אינעם האלז אדער אונטערן האלז? אונטער די האלז, בנורא ברקא. מיט א מיט א נורא ברקא, וואס איז נורא ברקא? א פאדעם ליצא של שער, זעט אויס ווי א ניר, דאס איז א סגולה אויסצוהיילן שחפת, ואי לא אויב ס'האט האט נישט די האר, מ'האט נישט די זאלץ, ליתיב אפרשא דרכים זאל ער זיך זעצן אויף א פלאץ ווי צוויי וועגן גייען ארויס, וכי חזי שומשמנא ווען ער זעט א ווארעמל, גמלא א גרויסע ווארעמל דדרי מידי וואס טראגט אויף זיך עפעס א ברעקל איך ווייס וואס, לישקליה זאל ער אראפנעמען די זאך וואס דער ווארעם טראגט, ולישדייה בגופתא דנחשא, ער זאל צונעמען די זאך וואס דער ווערעמל טראגט און לייגן אין אזא א קופערנע באטל, וליסתמיה באברא און צושטאפן דעם באטל מיט בליי, וליחתמיה און און פארזיגלען בשיתין גושפנקין מיט זעכציג זעכציג. קאווערס, זעכציג דעקלעך, וליברזליה זאל עס גוט אויפשאקלען, ולידריה זאל עס טראגן, ולימא ליה זאל זאגן פאר די ווארעם, טעינך עלי, וטעיני עלך, אונז טויש מיר זיך, איך האב גענומען דיין משא, איך האב דיך גענומען די זאך וואס דו האסט געטראגן, און דו וועסט אראפנעמען די שחפת פון מיר. פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט, קען זיין איינער האט שוין געטון דאס מיטן ווארעם, קומט אויס דער ווארעם האט שוין די שחפת, קומט אויס ווען דו גייסט יעצט זאגן פארן ווארעם, אלעס אלעס וואס דו טראגסט אויף דיך נעם איך, אמר ליה רב אחא בריה דרב הונא לרב אשי ודילמא איניש אשכחיה, קען זיין איינער האט שוין געטראפן דעם ווארעם, ואיפסיק ביה, און ער האט שוין אראפגענומען פון זיך די שחפת, און ער האט ארויפגעלייגט אויפן ווארעם דעם שחפת, מילא וואס זאגסטו משאך עלי? וויאזוי קענסטו זאגן טעינך עלי, אלא לימא ליה טעיני וטעינך עלך, אזוי ווי זה חליפתי. אלץ וואס איז אויף מיר און אויף דיר זאל גיין אויף דיר, נישט אלץ, וואס, איך מאך נישט פארקערט, איך מאך זה חליפתי זה כפרתי, זאג איך נישט אז אלעס פון די טשיקן זאל קומען אויף מיר, אלעס פון מיר און פון דיר זאל גיין אויף דיר, טעיני וטעינך עלך, ואי לא, לאמיר זאגן ער האט נישט קיין ווארעם און לישקול נאך א וועג האט ער כוזא דחדא זאל ער נעמען א נייע ערדענע קריגל, וליזיל לנהרא זאל גיין צום טייך, ולימא ליה נהרא נהרא, טייך טייך. אפשר ווילסטו מיר בארגן אביסל וואסער? אותבן כוזא דמיא לאורחא דאיקלע לי, אפשר ווילסטו מיר בארגן אביסל וואסער פאר די אורח, פאר דעם נייעם מחלה וואס איך האב באקומען? וליהדר שב זימנא ארישיה, ער זאל ארומדרייען די קריגל וואסער אויף זיין קאפ זה חליפתי זיבן מאל, ולישדיין לאחוריה זאל עס נאכדעם אויסגיסן אריין אין טייך אויפן פון אונטער זיך, ולימא ליה נהרא נהרא, שקול מיך, איך באצאל דיר צוריק די וואסער, דיהבת לי וואס דו האסט מיר געגעבן, דאורחא דאיקלע לי, ווייל דער גאסט וואס איז מיר געקומען ביומא אתא ביומא אזיל, ער איז געקומען און איז שוין געגאנגען. פששש, דאס איז א סגולה פאר שחפת. אמר רב הונא, זאגט די הייליגע גמרא דף ס"ז, האט רב הונא געזאגט, לאשתטולתא, אז א מענטש האט א שטארקע שחפת וואס האלט שוין אן אזוי ווי דריי טעג, לייתי שבעה סילבי זאל ער נעמען זיבן בלעטלעך משבעה דיקלי פון זיבן ביימער, ושבעה ציבי, זיבן שפענדלעך משבעה קישורי פון זיבן באלקענעס, ושבעה סוכי און זיבן נעגלעך משבעה גשורי פון זיבן ברידזשעס, ושבעה כתומי און זיבן אש משבעה תנורי פון זיבן אויווענעס, ושבעה עפרי און זיבן. אש משבעה סינרי פון זיבן פון זיבן טירן פון די שוועלן פון די טירן ושבעה כופרי און זיבן אביסל זיבן כ'ווייס א מאס זיבן פעך משבעה ארבי פון זיבן שיפן ושבעה ביני כמוני און זיבן קערעלעך פון כמון ושבעה ביני מונדקי דכלבא סבא און זיבן האר פון א אלטע הונט וליצירינהו בחללא דבי צוארא זאל עס אלץ צובינדן אונטער דעם דעם חולה. בנורא ברקא מיט א האר, דאס איז א סגולה אז די שחפת זאל אוועק גיין. נאך א סגולה, אמר רבי יוחנן לאשתו צמרתא, ווען א מענטש האט א קדחת, לישקול סכינא דכוליה פרזלא זאל נעמען א אייזערנע מעסער וואס איז אינגאנצן אייזן, וליזיל להיכא דאיכא ורדיני זאל גיין צו א פלאץ וואס איז דא דערנער, וליקטר ביה נורא ברקא, און ער זאל צובינדען א האר, זאל גיין דריי טעג אהין. יומא קמא ליחרוק ביה פורתא די ערשטע טאג זאל ער אביסל שניידן פונעם סנה ולימא וירא מלאך השם אליו בלבת אש די גאנצע פסוק וואס מ'איז עוסק דארט פון א סנה למחר די צווייטן טאג ליחרוך בה פורתא זאל ער גיין שניידן נאך אביסל פון די סנה ולימא ויאמר משה אסורה נא ואראה מדוע לא יבער הסנה למחר די דריטע טאג ליחרוך בה פורתא זאל ער נאך אביסל שניידן ולימא וירא השם כי סר לראות סר נעם אוועק פון מיר די גאנצע זאגט רש"י שיסור החולי. אמר ליה רב אחא בריה דרבא לרב אשי איך פארשטיי נישט, ולימא זאל ער אויך זאגן ויאמר אל תקרב הלום, אזוי ווי קום נישט צו מיר די מחלה זאל זאגט רש"י שלא יקרב זה החולי אליו, שטימט נישט, אלא אזוי, לא יאמר כמה לימא וירא מלאך השם אליו בלבת אש, און אויך ויאמר משה, זאל אויך זאגן דעם ערשטן פסוק דעם ויאמר משה, למחר לימא וירא השם כי סר לראות, און למחר ויאמר אל תקרב הלום, וכי פסיק ליה ווען די מחלה גייט אוועק פון אים, ליסטי זאל ער זיך אראפבייגן. ליסטיה וליפסקיה, ער זאל אראפבייגן דעם דארן, און ער זאל עס אפשניידן פון אונטן, ולימא הכי, מורא'דיגע גמרא, דאס דארף מען אונטערליינען, הסנה הסנה, דארן דארן, לאו משום דגבהת מכל אילני, נישט ווייל דו ביסט העכער פון אלע ביימער, אשרי הקדוש ברוך הוא שכינתיה עלך, האט דער אייבערשטער געלייגט די שכינה אויף דיך, דער אייבערשטער האט זיך באוויזן אין די סנה פאר משה רבינו, אלא משום דמחת מכל אילני, וויבאלד דו ביסט קלענער פון אלע ביימער, אשרי קודשא בריך הוא שכינתיה עלך, האט דער אייבערשטער געמאכט רוען אויף דיר, און וכי היכי דחמיתיה אשתו לחנניה מישאל ועזריה, און אזוי ווי חמיתיה, אזוי ווי דו האסט באוויזן, די פייער האט זיך באוויזן פאר חנניה מישאל ועזריה, און נאכדעם ועריקת מן קדמוהי, און איז אנטלאפן פון זיי, כן תחמיניה אשתא, וויל איך זען די פייער פון די קדחת לפלוני בר פלונית, און פאר די קראנקע מענטש, ותיערק מן קדמוהי, און זאל אוועקפליען פון אים. שוין. ווערט דאך מיר אביסל שווער, וויאזוי מעג מען זיך אויסהיילן מיט די אלע פסוקים, יענקי? אונז האבן דאך געהאט אז א מענטש איז זיך מרפא מיט דברי תורה. זיי ענטפערן דא אז די עיקר עיקר רפואה איז די די עיקר רפואה איז נישט די פסוקים, ווייל די עיקר איינער וואס איז קרעציג, לסטמא, זאגט רש"י שחין, הא? לסימטא, לימא הכי, בז בזיא, מס מסיא, כס כסיא, שרלאי ואמרלאי, רש"י דאס אלץ שמות המלאכים. ס'איז אלץ שמות המלאכים על שם שקורעים וממסמסים, א מענטש איז קרעציג איז אינגאנצן צעריסן, אלין מלאכי דאשתלחו מארדא סדום, דאס זענען אלע מלאכים וואס זענען געקומען פון סדום, ולאתיין שכינה כאיבן זענען געקומען, זאגט רש"י, זיי קומען נישט פון סדום, נאר דאס איז די לחש, זיי קומען אויסהיילן שכינה כאיבן די שווערע קרעץ, בזך בזיך בזבזך, מסמסך קמן קמך, עינך בי עינך ביך. זאגט רש"י עינך ביך מרעיך ביך, איך בעט דיך אז זאלסט נישט ווערן מער רויטער, אסריך ביך, זרעך כי כלו כי תפרדא דלא פרי ולא רביא, דו זאלסט זיין אזוי ווי א פרידה וואס קען נישט פארמערן קיין קינדער, כך לא תפרה ולא תרבה בגופא דפלוני בר פלוני. וואס טוט זיך א מענטש האט ווארצלעך, לכיפה, זאגט רש"י אבעבועות, לימא הכי חרב שלופה, וקלע נטושה, לא שמיה יוכף, חולים מכאובין. הער נישט? א לחש. לשידא, איינער האט צוטון מיט שדים, לימא הכי. הוית דפקיק. דפקיק הוית. דאס איז די לחש. לוטא פארשאלטן זאל זיין טבור, צובראכן ומשומת. בר טיט, דער שד הייסט בר טיט, בר טמא, בר טינא, כשמגז מרגיז ואסטמיא. איינער האט צוטון מיט א שד אין בית כסא, לשידא דבית הכסא, לימא הכי אכרכפיה דארי, אויפן קאפ פונעם לייב, ואעיסיה דגוריתא. אשכחיה לשידא, בר שרוקי פנדא, דארט זענען די שדים, במישרא דכרי חפתא, בלואה דחמרא חתרתא. לאמיר נאר צוענדיגן די צוויי שורות ביז די משנה. ס'איז געשטאנען אין די משנה אז אלע מענטשן מעגן ארויסגיין מיט גלעקלעך שבת, נאר נאר אלא שדברו חכמים בהווה, ווער גייט ארויס מיט א גלעקל? בני מלכים. מאן תנא ווער האלט, הייסט א למעשה א ארעמאן אז ער טוט זיך אן א גלעקל, פאר אים איז עס בכלל נישט קיין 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 תכשיט, מענטשן וועלן קומען לאכן פון אים, אפשר וועט ער עס קומען אויסטון. אדער לאמיר זאגן א פארקערטע שאלה, אזוי פרעגט רש"י. אפשר מ'וועט זיך קומען פארוואונדערן אויף אים, אפשר וועט ער קומען ווייזן פאר אנדערע, אמר רב אושעיא דאס איז ר' שמעון היא דאמר כל ישראל בני מלכים הם, אונז גיימיר שוין יעצט צו ל"ג בעומר, ר' שמעון בן יוחאי האלט א יעדע איד כל ישראל בני מלכים, ר' שמעון האלט, רש"י הלכך לעני נמי חזי, ולא גנותא דידיה דליתחזי כיוהרא, סיי עס איז נישט קיין גנות אז עס וועט אויסקוקן ווי ער האלט זיך גרויס ושלי וועט עס קומען אויסטוהן. אי נמי דמיגו דחידוש הוא שלף ומחוי, דארף נישט מורא האבן אז א חידוש וועט זיך קומען ווייזן. רבא אמר ניין, דא רעדט מען נישט פון אויסטוהן, באריג בכסותו, עס איז צוגענייט, וכדברי הכל ממילא אפילו אפילו ארעמאן, דאס טייטש כל ישראל בני מלכים הם. פארקערט אפילו איך זאג נישט כל ישראל בני מלכים הם. חלק פון די כלל, ברוך השם האבן מיר זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא. אבער דאס איז וואס אונז נעמען ארויס, דער אייבערשטער רוהט ביי איינער וואס האלט זיך נידריג. פון די אלע לחשים און די אלע שדים. אינטערעסאנט, דער רבי זאגט דאך דארט אין ספר המידות אויכעט אז כישוף העלפט נאר פאר די, מ'קען נאר מאכן כישוף ביי בעל גאווה, א עניו, איינער וואס האלט זיך קליין, ביי אים איז נישטא קיין כישוף, קען זיין דאס איז אויך די מקור פון דעם. די אלע זאכן מוזן אוועק גיין ווייל ס'איז נישטא קיין, אונז האלט מען זיך קליין דא, איז דאך נישטא קיין, איז נישטא קיין כישוף.